מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כ"ו עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. די משנה זאגט אונז וכולם שהיו להם נשים ומתו מותרות לינשא להם. דאס הייסט אזוי, אין די פריערדיגע משנה'ס האבן מיר גערעדט פון א פאל וואס א עד קומט זאגן זאלסטו וויסן רעבעצן, דיין מאן לעבט שוין נישט, אדער דא האסטו א גט און בפני נכתב ובפני נחתם, דאס הייסט דורך מיך קענסטו יעצט חתונה האבן צו א פרעמדע מענטש. אדער, די פרוי איז געקומען צום חכם, זי מיט איר מאן, זיי האבן געהאט דארט פראבלעמען מיט נדרים, און למעשה זי מעג שוין נישט הנאה האבן פון איר מאן, און מען זוכט עפעס התרת נדרים. דער חכם זאגט I'm sorry איך קען דיך נישט העלפן, איך האב נישט קיין וועג צו גיין מתיר זיין דעם נדר, און אויב אזוי די נדר וואס מען האט דא געמאכט אז מען טאר נישט הנאה האבן איינער פונעם אנדערן, עס איז חי וקיים, אין אזא אופן קען מען דאך נישט וואוינען צוזאמען, דארף מען זיך גט'ן. איז אין די אלע פעלער, סיי צו דו ביסט א עד, סיי צו דו ביסט דער חכם וואס דו ס'איז גורם געווען אז די פרוי ווייטער קענען חתונה האבן צו א פרעמדע מענטש, דאס הייסט דו האסט דיך גורם געווען צו דעם גט, און יעצט דורך דעם קען זי חתונה האבן צו א פרעמדע מענטש. זאלסטו וויסן, ענק קענען נישט זיין דער וואס גייט יעצט חתונה האבן צו די פרוי. דאס הייסט לאמיר זאגן פשוט, ווען דו עד ביסט געקומען זאגן קוק אהער, דיין מאן לעבט שוין נישט, פארדעם דו קענסט חתונה האבן צו א פרעמדע מענטש, און יעצט גייט ער און האט חתונה מיט זי, זעהט אויס איין מינוט, דו מאכסט דא א שפיל, די מאן יא געשטארבן צו נישט, כ'ווייס נישט, דו ווילסט פשוט חתונה האבן מיט דער פרוי, קומסטו דא זאגן עפעס עדות, און דורך דעם קען זי חתונה האבן און גלייך גייסטו זי נעמען. זעלבע זאך מיטן חכם, דו חכם זאגסט ניין, איך האב נישט קיין וועג צו מתיר זיין דעם נדר, און פארדעם דו דארפסט דיך גט'ן פון דיין מאן, און יעצט שפרינגט ער און גייט חתונה האבן מיט זי, איז ער ממש מוציא לעז אויף זיך, און פון דעם האבן געלערנט זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט דער פרוי, צו דו ביסט א עד צו ביסט א חכם, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט דער פרוי. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו אבער וויסן, וכולם שהיו להם נשים, אויב דער חכם, אויב דער עד האט געהאט זיין אייגענע פרוי, געהאט זיין אייגענע לעבן, יעצט איז מייסי דער זיין אייגענע פרוי איז געשטארבן, און יעצט וויל ער חתונה האבן מיט דער פרוי וואס ער האט געזאגט עדות אויף זי, אדער יעצט וויל ער גיין חתונה האבן מיט דער פרוי וואס ער האט פריער נישט געקענט מתיר זיין דעם נדר און פון דעם האט זי זיך גע'גט, אין אזא פאל זאגט די משנה, מותרות לינשא להם, און יעצט מעגסטו שוין חתונה האבן. קיינער וועט נישט חושד זיין אז דו האסט געדווקא דאס געזאגט דעם עדות, האסט דווקא נישט מתיר געווען דעם נדר כדי זאלסט קענען חתונה האבן צו זי, ווייל דו האסט דאך געהאט דיין אייגענע פרוי, דו האסט געהאט דיין אייגענע לעבן. אלס געווען פיין און וואויל, און פון דעם יעצט עפעס איז געשען, דו האסט פארלוירן דיין ווייב און יעצט ביסטו אליינס, און דו טראכסט, אה, ווייסט וואס, לאמיר חתונה מיט דער פרוי. אין אזא פאל ביסטו נישט מוציא לעז, און דעמאלטס מעג מען דאס יא טון. וכולן, אזוי אויך די אלע פרויען, שנישאו לאחרים. לאמיר זאגן די פרוי, זי האט באקומען דעם גט דורכן שליח, דורכן עד. אדער די עד האט זי געזאגט זאלסטו וויסן דיין מאן איז געשטארבן, צו די חכם האט געזאגט דו דארפסט דיך גיין גט'ן, איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו א צווייטן, ונתגרשו, און למעשה האט זי זיך געגט פון יענעם מאן, או שנתאלמנו איז זי געווארן אלמנה, דאס הייסט איר מאן יעצט איז געשטארבן, מותרות לינשא להם. וויבאלד נאך די מעשה נאכן עדות, צו נאכן חכם, איז זי געגאנגען חתונה האבן צו א צווייטן, און יענער האט זי גע'גט, צו יענער איז געשטארבן, און יעצט פאלט זי צוריק אויפן גאס און דער חכם זאגט אה ווייסט וואס לאמיר דיך נעמען, צו דער עד זאגט לאמיר דיך נעמען, אין אזא פאל מותרות לינשא להם. ווייטער די זעלבע געדאנק, היות זי האט דאך חתונה געהאט צו א צווייטן, האב איך נישט מורא צו זאגן ער האט עס נאר געטון פאר זיך, הא ראיה ניין זי איז דאך געגאנגען חתונה האבן מיט א צווייטן, נאר וויבאלד יענער איז געשטארבן, יענער האט זיך גע'גט, אה וועגן דעם יעצט איז צוריק אויפן market, פיין, קען ער זי נעמען ווי יעדער אנדערע קען זי נעמען. אזוי אויך די אלע פרויען, וכולן מותרות לבניהם או לאחיהם. דאס הייסט, אפילו זי מעג נישט חתונה האבן מיטן עד אליינס, דאס הייסט, די עד האט געזאגט זאלסט וויסן דיין מאן לעבט שוין נישט, זאגט זי פיין איך וועל מיר זוכן א נייע מאן, קען איך חתונה האבן מיט דיך? אה, זאגט די משנה ניין, זי קען נישט חתונה האבן מיטן עד אליינס, צו מיטן חכם, זי קען נישט חתונה האבן מיטן חכם. זאגט די משנה אבער זאלסטו וויסן, אז זי זאגט ווייסט וואס לאמיר נעמען דיין זון, דאס מעג איך טון. אדער לאמיר נעמען דיין ברודער, יא דאס איז פיין. דאס הייסט איך האב נישט מורא א מענטש האט דיר געזאגט עדות, כדי די פרוי זאל קענען שפעטער חתונה האבן מיטן ברודער מיטן זון. ווייל ווען א מענטש מאכט א עבירה, ווען א מענטש זאל דא גיין פאלש פסק'נען אלס חכם, צו דער מענטש זאל זאגן עדות סתם אפגעבאקענע עדות, זאלסטו וויסן, ווען ער אליינס האט עפעס א טובה דערפון, פיין, קען איך מורא האבן א מענטש האט נגיעות, א מענטש וויל עפעס צוקומען צו א געוויסע ציל, טוט ער פאלשע זאכן. אבער גיין טון עוולה פאר יענעם, מיין ברודער זאל קענען חתונה האבן מיט זי, מיין זון זאל קענען חתונה האבן מיט זי, אין אדם חוטא ולא לו. און פאר דעם זאלסטו וויסן, פון דעם האב איך נישט מורא, אין אזא פאל מעג זי יעצט גיין חתונה האבן מיטן ברודער אדער מיטן זון. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מתו אין נתגרשו לא. לאמיר צוגיין אויפן ערשטן פאל פון די משנה. וכולן שהיו להם נשים ומתו, דאס הייסט די עד האט געהאט זיין אייגענע פרוי, די חכם האט געהאט זיין אייגענע פרוי, זיין אייגענע לעבן אלעס געווען פיין און וואויל, נאר יעצט זיין אייגענע פרוי איז געשטארבן, האט מען געזאגט okay יעצט קענסטו חתונה האבן מיט די פרוי. אויף פון די לשון המשנה איז משמע דווקא דער חכם האט געהאט א אייגענע פרוי, דער עד האט געהאט א אייגענע פרוי, און יעצט זי איז געשטארבן. קענסטו יעצט נעמען די פרוי. מתו און נתגרשו לא, אבער דאס איז דווקא ווען ס'איז געווען מתו, און די אייגענע פרוי איז געשטארבן. אבער אויב זאלסטו געבן א גט צו דיין פרוי און זאגן אה, איך וויל דיך שוין מער נישט האבן, און יעצט לויפסטו גייסט חתונה האבן מיט יענע פרוי, איז ווייטער זעט עס אויס ווי מוציא לעז, וואס דו האסט אפגעלאזט דיין ווייב כדי זאלסט חתונה האבן מיט יענעם. איז וועגן דעם זאג איך דווקא מתו, ווייל דו ביסט דאך נישט אין קאנטראל אויף דעם, אין אזא פאל זאג איך דיר אה, דו מעגסט חתונה האבן מיט יענע פרוי, אבער נתגרשו לכאורה טאר איך נישט. אבער דעם זאגט די גמרא, אמר ליה רב הלל לרב אשי, זאגט רב הלל צו רב אשי, והא תניא אונז האבן דאך אבער יא געלערנט אין א ברייתא, אז אפילו נתגרשו, אפילו ווען די חכם'ס פרוי, זיי האבן זיך גע'גט צוזאמען, צו די עד, ער זאגט דיין מאמע איז געשטארבן און שפעטער ער אליינס האט זיך גע'גט, און יעצט וויל ער גיין חתונה מיט די פרוי, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אפילו נתגרשו איז דאס אויכעט okay. איז איין מינוט, לכאו' פון אונזערע משנה משמע, דווקא ביי מתו, אבער נישט מתו נתגרשו, דאס איז נאכאלץ מוציא לעז. אין די ברייתא זעה איך ניין, אפילו ס'איז נתגרשו ס'איז פיין. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, הא דהוה קטטה, הא דלא הוה קטטה. דאס הייסט אז די צוויי, די עד מיט זיין ווייב האבן זיך נישט ארומגעקריגט פארדעם, צו די חכם מיט זיין ווייב האבן זיך שוין לאנג ארומגעקריגט, און מ'ווייסט די שלום בית דארטן טויגט נישט. און שפעטער הער איך אז זיי האבן זיך גע'גט און די חכם געגאנגען האט חתונה געהאט צו די פרוי. אדער די עד געגאנגען חתונה האבן צו די פרוי. דעמאלטס פארשטיי איך אקעי. די חברה האבן זיך שוין לאנג געקריגט. און די גט איז נישט געווען קיין גט וואס וואלט דא געוואלט דווקא טון כדי אפצוהאקן זיין אייגענע marriage צו חתונה האבן צו די פרוי. פיין, דעמאלטס נישט קיין מוציא לעז, דעמאלטס איז אלעס פיין און וואויל. אבער אויב די חברה זענען געווען פיין אלעס גוט און וואויל, דאס הייסט זיי האבן געוואוינט יארן לאנג צוזאמען, מען האט זיך נישט געקריגט, מען האט זיך גוט פארשטאנען, און אויף איינמאל יעצט געשעט די מעשה מיט די עדות וואס ער האט דא געזאגט, אדער דער חכם זאגט ניין איך קען נישט מתיר זיין דו דארפסט זיך גיין גט'ן, אין אזא פאל זאג איך דיר איין מינוט, דאס איז א שפיל, דו זאגסט נאר זי קען זיך נישט, זי קען נישט, דו קענסט נישט מתיר זיין דעם נדר ווייל דו ווילסט חתונה האבן צו זי, דו זאגסט נאר די עדות ווייל דו ווילסט קענען חתונה האבן צו זי, און ווייטער די חלק פון דעם גייסטו דיך קריגן און גייסט דיך גט'ן און מאכסט אזא גאנצע שפיל. און פאר דעם זאג איך דיר ווענדט זיך. ווען די משנה ביי אונז זאגט אונז דווקא ווען זי איז געשטארבן און נישט נתגרשו ווייל זיי האבן גוט געוואוינט פון פארדעם. אה, ס'איז גוט געוואוינט פון פארדעם, הייב נישט אן צו זאגן יעצט ער האט זיך גע'גט, ניין, דו האסט גע'גט ווייל דו ווילסט זי האבן. קען זיין די גאנצע עדות איז פאלש, און פאר דעם ביסטו מוציא לעז טארסט עס נישט מאכן. אז מ'האט זיך שוין לאנג געקריגט, נו, פיין, האסט זיך יעצט גע'גט, פיין, יעדער איינער ווייסט דאך ס'איז געווען דא אישוס, און אויב אזוי זאלסטו וויסן קענסטו טאקע נעמען די פרוי. ווי ביי סאם, דו ווילסט וועל איך געבן נאך א תירוץ, הא והא דלא הוה קטטה, ס'איז נישט געווען קיין קריגעריי צווישן זיי, ולא קשיא, הא דאגיל הוא, הא דאגילה היא. אפילו לאמיר זאגן מ'האט זיך נאר נאך די גאנצע מעשה, האבן זיך אנגעהויבן צו קריגן זיך צוזאמען. ווענדט זיך ווייטער ווער האט אנגעהויבן די קריגעריי. אויב ער האט עס אנגעהויבן די גאנצע מעשה, בין איך חושד איין מינוט. דו הייבסט אן דא מאכן מעשות ווייל דו ווילסט חתונה האבן מיט די פרוי. האסט אנגעדרייט מיט דיין אייגענע פרוי מ'זאל צוקומען צו א גט כדי זאלסט קענען חתונה האבן צו די אנדערע פרוי. און איך האב מורא באמת די גאנצע עדות וואס דו האסט געזאגט איז באמת נאר א שפיל צוצוקומען צו די פרוי. פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ס'אסור. אויב זי האט עס אנגעהויבן, איז זי די וואס instigated די גאנצע זאך, און יעצט פיין שטייט מען נאך א גט, פיין זאג איך וואס ביסטו שולדיג, זי האט דאך געפירט די גאנצע זאך, זי איז שולדיג, אין אזא פאל קענסטו נעמען די פרוי אפילו דו האסט דיך נאר גע'גט, און איך האב נישט מורא פון קיין לעז. געשטאנען די משנה, וכולן שנישאו, די אלע פרויען, אויב זי האט חתונה געהאט צו א פרעמדע מענטש, יענער פרעמדע מענטש איז געשטארבן, צו יענעם פרעמדע מענטש האט זי גע'גט, קען זי יעצט צוריק חתונה האבן מיטן עד אדער מיטן חכם. אויף דעם זאגט די גמרא קא סלקא דעתך, מיתה אמיתה, וגירושין אגירושין. דאס הייסט אין די משנה וואס מ'האט גערעדט ביז אהער, האבן מיר דאך געהאט דריי פארשידענע פעלער. א מענטש וואס איז א עד און ער זאגט זאלסטו וויסן, בפני נכתב ובפני נחתם, די גט וואס איך האב דא, דאס איז קומט פון דיין מאן, ס'איז א ערליכע גט, ס'איז אלעס פיין און וואויל, דו ביסט א גרושה, קענסט חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט. ס'איז דא נאך א מעשה, וואס א עד קומט זאגן זאלסטו וויסן דיין מאן איז טויט, ער לעבט שוין נישט, קענסט חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט. שפעטער האסטו נאך א מעשה וואס דער חכם זאגט, ענק צוויי קענען מער נישט לעבן צוזאמען דארפן זיך גיין גט'ן. און אויף דעם האט די משנה געזאגט, די אלע דריי פרויען, ווען זיי גייען חתונה האבן צו א פרעמדע מענטש און יענער זאל שטארבן, אדער יענער זאל האבן זיך גע'גט פון דער פרוי, זאלסטו וויסן, קען זי יעצט צוריק חתונה האבן מיט'ן עד אדער מיט'ן חכם. און אויף דעם זאגט די גמרא לכאורה, קא סלקא דעתך מיתה אמיתה. דאס הייסט די מעשה וואלט געקענט גיין אזוי, דער עד קומט זאגן זאלסטו וויסן, דיין מאן לעבט שוין נישט, ער איז געשטארבן, איך בין דער עד, זאלסט וויסן, דיין מאן לעבט שוין נישט. קענסט חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן. איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מאן, און יענער פרעמדע מאן איז געשטארבן, יעצט זאגט די משנה, אה, יענער פרעמדע מאן איז געשטארבן, איז זי צוריק אויפן market, קען די עד גיין חתונה האבן מיט זי. אדער, די עד קומט זאגן זאלסטו וויסן, דא האסטו א גט, איך בין די עד פאר די גט, בפני נכתב ובפני נחתם, ס'איז א כשר גט, אלעס איז פיין און וואויל, דיין מאן האט דיך גע'גט, קענסט חתונה מיט וועם דו ווילסט. איז זי געגאנגען, זי האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מענטש, יענער האט זי אויך גע'גט, און יעצט איז זי צוריק אויפן market, זאגט די עד, אה איך וויל חתונה האבן מיט דיך. לכאורה, אזוי פארשטיי איך די משנה. נאר די פראבלעם איז, אויב דאס איז טאקע געווען די מעשה, קומט דאך אויס, נימא מתניתין דלא כרבי. פארוואס? דאי כרבי, רבי זאגט דאך, האמר, רבי אליינס האט געזאגט, בתרי זימני הויא חזקה. מיר ווייסן, ס'איז א באקאנטע דין, ווען א פרוי זאל חתונה האבן צו איין מאן און דער מאן שטארבט. זי האט חתונה צו נאך א מאן, דער מאן שטארבט. זי האט חתונה צו נאך א מאן, דער מאן געשטארבן. נאך דריי מאל האב איך דא א חזקה, זאלסטו וויסן, מיט וועם דו האסט נאר חתונה, דיין מאן שטארבט אייביג, דו קענסט שוין מער נישט חתונה האבן צו א צווייטע מענטש. so נארמאל ווייסט מען חזקה איז מיט דריי, ווען דריי מאל געשעט די זעלבע מעשה, דריי מאל דיין מאן איז געשטארבן, אדער דריי מאל דיין מאן האט דיך גע'גט, רעבעצן, דו גיי נישט חתונה מיט נאך איינעם, עס איז חתונה מיט נאך א מאן, די זעלבע זאך וועט נאכאמאל געשען. יעצט די שאלה איז, איז דאס ביי דריי אדער איז דאס נאר ביי צוויי? רבי געהאלטן, די חזקה ארבעט ביי צוויי אויכעט. ווען דו האסט שוין צוויי מענער וואס ביידע זענען געשטארבן, אדער צוויי מענער וואס האבן דיך גע'גט, זאג איך פאר דיך איין מינוט, דו גיי מיר נישט חתונה האבן נאכאמאל. וואס איז זיין מיטן נעקסטע מאן, די זעלבע זאך נאכאמאל געשען, דו גיי מיר נישט חתונה האבן. און פון דעם וואס די משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן, איך האב דא א עד וואס איז קומען פארציילן דיין מאן לעבט שוין נישט. איז זי געגאנגען חתונה האבן מיט א צווייטן מאן, און יענער לעבט שוין אויכעט נישט. וואלט איך יעצט געהאט א הוה אמינא לפי רבי, אה, די עד, ריר נישט אן דער פרוי. שוין צוויי מענער זענען געשטארבן ביי זי, די ריר נישט אן דער פרוי. אבער די משנה זאגט נישט דאס, די משנה זאגט ניין, אין אזא פאל די עד קען חתונה האבן מיט זי. איי צוויי מענער זענען געשטארבן? אה, די תירוץ איז לאפוקי דרבי. רבי האלט די חזקה מאך איך שוין נאך צוויי מאל, און פארדעם וויל די משנה אויסלערנען זאלסטו וויסן ניין, דריי מאל, ווען דריי מענער זענען געשטארבן, אדער דריי מענער האבן זיך גע'גט פון זי, אין אזא פאל זאג איך פאר אזא פרוי, גיי מיר נישט נאכאמאל חתונה האבן, טו מיר א טובה, דו מאכסט נאר דא צרות. אבער ביי צוויי איז דאס גארנישט, פאר דעם קען זי טאקע גיין חתונה האבן. איי צוויי מענער זענען שוין געשטארבן, אויף איינעם וואס איך האב דיר געזאגט עדות, אויפן צווייטן וואס דו האסט יעצט חתונה געהאט ער איז אויך געשטארבן, you're right, אבער צוויי איז גארנישט. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן לכאורה איז דאס לאפוקי דרבי. און פון דעם זאגט די גמרא ניין, לא, צו ברענגען א ראיה פון דעם משנה, דאס קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. פארוואס ווייל מיתה אגירושין וגירושין אמיתה. איך קען דיר זאגן לעולם ווען די משנה זאגט מיר יענער פרעמדער מענטש איז געשטארבן אדער יענער פרעמדער מענטש האט זיך גע'גט איז נישט אויף יעדע פאל פון די משנה. און לעולם גייט די מעשה נאר אזוי. א איד קומט דא צו א פרוי און זאגט זאלסטו וויסן איך בין די עד דיין מאן איז געשטארבן. איז זי געגאנגען חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן. דער פרעמדע מאן האט זי גע'גט. נישט נישט געשטארבן. וואלט ער געשטארבן וואלט שוין געווען א פראבלעם. ער האט זיך נאר גע'גט יעצט. דאס הייסט, דער ערשטער מאן איז געשטארבן, דער צווייטער מאן האט זי גע'גט, און אויף דעם זאגט מען די משנה, זאלסט וויסן די עד קען זי יעצט נעמען. נישט דא קיין חזקה פון צוויי אויכעט נישט. אדער פארקערט, זי ער קומט דא מיט א מיט א שטר מיט א גט, בפני נכתב, בפני נחתם, ס'איז א כשר'ע גט. איך בין עד, דו ביסט א גע'גט'ע פרוי. יעצט קומט ער, זי גייט חתונה האבן צו א פרעמדע מאן, יענער מאן איז נישט גע'גט, האבן זיך יענער מאן איז געשטארבן, יעצט איז זי צוריק אויפן market, יעצט קען זי צוריק חתונה האבן מיטן עד. ווייטער, ווייל דער ערשטער מאן איז גע'גט, דער צווייטער איז געשטארבן. אבער וואלט טאקע געווען צוויי מאל א גט, וואלט אפשר די הלכה אנדערש געווען. און פאר דעם צו ברענגען א ראיה פון אונזערע משנה שלא כרבי, אויף דעם זאלסטו וויסן, קיין ראיה צו דעם קענסטו נישט ברענגען. איז געשטאנען די משנה וכולן מותרות לבניהם או לאחיהם. דאס הייסט, דער חכם וואס האט געזאגט זאלסטו וויסן, פרוי לעבן, איך האב נישט קיין וועג צו מתיר זיין דיין נדר, גיי דיך גט'ן. אדער זאגט איך זאג עדות, זאלסטו וויסן, דיין מאן איז געשטארבן, דיין מאן האט דיך גע'גט, דו קענסט חתונה מיט א פרעמדע מאן, האבן געזאגט אזוי, דער חכם, דער ער זאל חתונה האבן מיט זי אליינס, דאס קען איך נישט טון. איך האב מורא ער האט פשוט פאלש גע'פסק'נט ווייל ער וויל האבן די פרוי. ער האט פשוט געזאגט עדות ווייל ער וויל האבן די פרוי. איז ער מוציא לעז אויף זיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו אליינס, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט די פרוי. אז דיין זון וויל זי נעמען, יא געזונטערהייט. דיין ברודער וויל זי נעמען, יא געזונטערהייט. ווי מ'האט שוין מסביר געווען, דער חכם גייט נישט פסק'נען פאלש, אז ווייל מיין זון וויל זי האבן. דער עד גייט נישט זאגן פאלשע עדות ווייל מיין זון וויל זי האבן, אין אדם חוטא ולא לו, און פון דעם זאלסטו וויסן, אויף אזוי ווייט גיי איך נישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא קוק אהער. מאי שנא מהא דתנן, אונז האבן געלערנט א ברייתא וואס די ברייתא ברענגט א ענליכע פאל. די ברייתא זאגט אזוי, הנטען מן האשה. א מענטש גייט ארויס א שמועה, ער האט געהאט עפעס א relation מיט א פרוי. יעצט קען זיין זי איז נישט קיין אשת איש, זי איז א פנויה לאמיר זאגן. אבער דאך, ס'גייט ארויס א שמועה אז ער האט געוואוינט מיט זי. זאגן רבנן זאלסטו וויסן, אסור באמה ובבתה ובאחותה. דו מאן, דו מעגסט יעצט נישט וואוינען מיט די קרובים פון דער פרוי. דו קענסט נישט נעמען די מאמע, קענסט נישט נעמען די שוועסטער, קענסט נישט נעמען די טאכטער, דו דריי דיך נישט אין דער משפחה. און די סיבה איז זייער פשוט. לאמיר זאגן דו מאן גייסט יעצט חתונה האבן מיט די טאכטער פון דער פרוי. אה, וואס איז געשען איז, ער קען זיך טרעפן א גאנצע צייט, דו וועסט האבן access צו די מאמע, און וואס איז געשען איז, behind דיין פרוי'ס back גייסטו וואוינען מיט דער פרוי. יעצט ביסטו שוין עובר חייבי כריתות. אז דו האסט גענומען די טאכטער זאלסט גיין וואוינען מיט די מאמע, איז דאס חייבי כריתות. פאר דעם זאגן גמרא זאלסטו וויסן, דו מאן, דו גיי נישט חתונה האבן מיט די משפחה, גיי נישט חתונה מיט די טאכטער, נישט מיט די שוועסטער, נישט מיט די מאמע, ווייל דורך דעם וועסטו זען די פרוי וואס דו האסט שוין געהאט עפעס א אלטע relationship מיט זי, און דורך דעם וועסטו נישט קענען ביישטיין די נסיון, און דו וועסט פאלן נאכאמאל, און דעמאלטס וועסטו שוין עובר זיין חייבי כריתות. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, לכאו' דארף מען פארשטיין מאי שנא מהא דתנן, וואס איז די חילוק דארטן האסטו מורא ביי הניטל מן האישה אז אסור באמה ובבתה ובאחותה איך לאז דיך נישט אריינקומען אין די משפחה, מה שאין כן דא ביי די חכם זאג איך קוק אהער, דו אליינס? ניין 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 ניין, איך האב מורא דו ווילסט זי האבן און פאר דעם גייסטו דא פאלש פסק'נען, אבער דיין זון? יא ער קען זי נעמען. איי דורך דעם וועט מען זיך זעהן יעצט? דורך דעם קען דא אויסקומען א מורא'דיגע תקלה? כ'האב נישט גוזר געווען. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי שנא וואס איז די חילוק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן איך האב צוויי תירוצים פאר דיך. די ערשטע תירוץ איז, נשה לגבי נשה שכיחן דאזלן. זאלסטו וויסן אין פאל פון די ברייתא, דו ווייסט פארוואס דארט האב איך דיר גע'אסר'ט גיי נישט חתונה מיט די משפחה, ווייל פרויען טרעפן זיך א גאנצע צייט. און פאר דעם אז דו האסט חתונה מיט די טאכטער, די טאכטער גייט צו די מאמע, די מאמע קומט צו די טאכטער, מען וועט זיך זען, אפילו עס איז נאר א שוועסטער, אפילו עס איז די באבע, נישט קיין חילוק, עס איז די מאמע, ווי זאל נאר זיין, די פרויען טרעפן זיך א גאנצע צייט. די מינוט וואס מען טרעפט זיך א גאנצע צייט, איז זייער שכיח זאלסט פאלן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, קום נישט אריין אין די משפחה, האב נישט חתונה דארטן, ווייל די פרויען זיך טרעפן, דו וועסט טרעפן די פרוי א גאנצע צייט, און דו וועסט זייער likely פאלן אין עבירה. מה שאין כן גברי לגבי גברי לא שכיחן, מה שאין כן ביי די מענער מען טרעפט זיך נישט אסאך, די מענער גייען נישט באזוכן אנדערע מענער, און פאר דעם, לאמיר זאגן די עד, זיין זון האט טאקע חתונה געהאט צו די פרוי, אבער למעשה מען וועט זיך נישט טרעפן אזוי אסאך, דאס הייסט די מענער באזוכן זיך נישט אסאך, און פאר דעם איז נישט מצוי דיר זאל זיין לעבן די פרוי, האב איך נישט מורא דו וועסט פאלן, און פאר דעם זאגט מיר די משנה ווייסטו וואס, מען דארף נישט גוזר זיין. אי נמי, אז דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ. האסט נישט צו זאגן אה, וואס דער טאטע מיט די זון מען טרעפט זיך נישט, וואס? מען טרעפט זיך, און מיר זיין צוזאמען. ווייסט וואס איך וועל דיר געבן נאך א תירוץ. נשי דלא אסרן שכיבותן אהדדי לא קפדי אהדדי. ס'איז ליידער אזוי אבער די מציאות איז, דאס הייסט ליידער די תוצאה דערפון, די פרוי אז איר מאן האט עפעס א relationship מיט א צווייטן, ס'גייט זי נישט אן אזוי שטארק, ווייל זי אליינס איז safe, דאס מיינט צו זאגן, זי דארף זיך נישט גט'ן פון איר מאן, ווייל איר מאן האט געהאט עפעס א relation מיט א אנדערע פרוי. און פאר דעם זאגט זי, קוק אהער מיין לעבן, איך בין נישט דיין policeman, איך קען נישט שטיין אויף דיך, איך בין נישט צופרידן אז דו וואוינסט מיט א צווייטן, אבער מיך מאכט עס נישט קאליע, איך מעג ווייטער וואוינען מיט דיך. און פאר דעם איז לא קפדי. און אז זי שטערט עס נישט, עט קיינער נישט דא stop ן דעם מאן פון האבן עפעס א relation צוריק מיט יענע פרוי וואס איז שוין דא עפעס א אלטע שמוץ אויף זיי. און פאר דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, קום נישט אריין אין די משפחה, קיינער וועט דיך נישט stop ן, קיינער וועט נישט אפהאלטן פון דער עבירה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ריר נישט אן, נישט די מאמע, נישט די קינד, נישט די שוועסטער, גארנישט, ריר נישט צו צו דער משפחה, ווייל דו וועסט נאכאמאל פאלן, ווייל דו וועסט זען די פרוי א גאנצע צייט, און קיינער וועט דיך נישט stop ן. מה שאין כן גברי דאסרן שכיבותן אהדדי קפדי אהדדי. מה שאין כן אין די אנדערע פאל, אין די פאל פון אונזערע משנה, ווען די פרוי זאל יעצט גיין מאכן אן עבירה, און זי זאל גיין וואוינען יעצט צוזאמען מיטן עד, אדער זי גיין וואוינען מיטן חכם צוזאמען, automatically ווערט זי אסור פאר איר מאן. און ממילא, אפילו דער חכם וויל גיין דא עפעס פרובירן צו מאכן מיט דער פרוי, אדער אפילו דער עד וויל עפעס פרובירן צו מאכן מיט דער פרוי, ער וועט זאגן איין מינוט, הא, ריר מיר נישט אן, לאז מיך אפ, ווייל די מינוט וואס עפעס געשעט צווישן אונז צוויי, מיין מאן האט דיך מוזן גט'ן, איך מעג נישט מער, איך מעג מער נישט וואוינען מיט מיין מאן. און פאר דעם איז זי דער וואס stop ט די גאנצע זאך. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, איך האב נישט מורא אז עפעס איז דא געשען. פארוואס? ווייל זי האט צו stop ן. אין די ברייתא דארטן, פיין, זי זאגט איך בין safe, וואס דו מאכסט דאס איז נישט מיין געשעפט. איך בין safe, איך גיי דיך נישט stop ן. אה, דו גייסט נישט stop ן, זאג רבנן איך וועל דיך stop ן. מה שאין כן די משנה, וואס זי זאגט איין מינוט איך וויל גארנישט זאל נישט געשען צו מיך, ווייל טאמער נישט איך ווערן אסור צו מיין מאן, האב איך נישט מורא אז טאקע איז עפעס געשען, און פאר דעם זאג איך זאלסטו וויסן, פיין, זאלן זיי חתונה האבן די משפחה, ס'מאכט נישט אויס, עט עפעס געשען, ניין ס'עט גארנישט געשען, און פאר דעם איז די משנה מתיר. פרעגט די גמרא אי הכי אביו נמי, אויב זאגסט מיר די גאנצע זאך איז זי עט stop ן יעדע עבירה פון געשען, אויב אזוי לכאורה די טאטע קען אויך חתונה האבן מיט די פרוי. דאס הייסט אזוי, אין די משנה זאגט מען זאלסטו וויסן, די עד, די חכם האט געזאגט, פרוי לעבן דו קענסט חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט יעצט. זאגט מען קוק הער, מיטן זון, זי מעג חתונה האבן, מיטן ברודער, יא, זי מעג חתונה האבן מיט אים, מיטן טאטן, די משנה האט נישט גערעדט דערפון. לכאורה פארוואס נישט? בשלמא אויב גיי איך לפי די ערשטע מהלך, פארשטיי איך די טאטע איז א פראבלעם. ווייל די זון מיטן טאטן מען דרייט זיך דארטן די גאנצע צייט, הגם טאקע נארמאל מענער באזוכן זיך נישט, אבער א טאטע מיטן א זון, יא, דער זון גייט צום טאטן א גאנצע צייט. און אויב אזוי איז דאס א פראבלעם, קען זיין טאקע דער טאטע מעג נישט חתונה האבן מיט דער פרוי, ווייל זיין זון איז קומען באזוכן, אה, דער זון האט דאך שוין עפעס א עפעס א אויג אויף דער פרוי, וועגן דעם טאקע איז דאס א פראבלעם פארן טאטן. אבער אויב גיי איך יעצט לפי די צווייטן תירוץ, וואס ניין, די געדאנק איז זי העט סטאפן יעדע פראבלעם צו געשען, ווייל זי וויל נישט פארלירן איר מאן, אויב אזוי פרעגט די גמרא הכי אביו נמי, לאז די פרוי יעצט גיין חתונה האבן צום טאטן פונעם עד, פונעם טאטן צום חכם, איי אפשר די חכם העט דא עפעס מאכן, די עד העט עפעס זיך אריינמישן דא, תירוץ איז ניין, די פרוי העט אלעס סטאפן, און פארוואס למעשה די משנה דערמאנט נישט דעם טאטן? און אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, זאלסטו וויסן, יא אוודאי די טאטע איז אויכעט מותר, נאר לא מיבעיא קאמר, די משנה וויל געבן א שטיקל חידוש, די משנה וויל זאגן אזוי, לא מיבעיא אביו, אוודאי ביים טאטן זאלסטו וויסן, דבזיז בניה מיניה, וואס דארטן האסטו סתם נאך א סיבה צו זאגן, אז וואס זיי שעמען זיך, וואס, די זון זאל גיין מאכן עבירה מיטן פרוי פונעם טאטן, א זון שעמט זיך פונעם טאטן, און ממילא דארטן אוודאי קען דער טאטע חתונה האבן מיט דער פרוי. אבל בנו דלא בזיז אביו מיניה, אבער אפשר פארקערט, ווען דער זון האט חתונה, וואס יעצט קען אפשר קומען דער טאטע, דאס הייסט דער חכם דער עד, וואס ער איז דאך יעצט דער טאטע, וואלט איך געמיינט אפשר ער שעמט זיך נישט, האט נישט קיין דאגות, וואס פון זיין זון זאל האבן עפעס דאגות? אויף דעם זאג איך דיר איינמאל אויב וואלט איך אפשר געמיינט, אה, גיי נישט חתונה האבן מיטן זון פונעם חכם, גיי נישט חתונה האבן מיטן זון פונעם עד, קא משמע לן זאלסטו וויסן, ניין דו מעגסט יא, פארוואס טאקע? אה, ווייל זי העט סטאפן, גארנישט העט נישט געשען, ווייל זי וויל נישט פארלירן איר מאן, העט זי מאכן זיכער אז קיינער זאל זיך נישט אריינמישן אין זייער marriage, און פון דעם זאלסטו וויסן, כאטש מוציא צוצוקומען צו עבירה, פאר דעם איז אלעס okay. מה שאין כן די ברייתא וואס דארטן אוודאי קען מען יא צוקומען צו עבירה, אה, מ'קען צוקומען צו עבירה, זאגן רבנן, קום נישט אריין אין די משפחה, טרעט נישט נאנט, ווייל טאמער נישט וועט מען צוקומען צו א מצב פון אן עבירה. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט די צווייטע פרק, הדרן עלך כיצד אשת אחיו.